Faccio jingle bell? Questo è il tavolo. Ah, no, no, ma no, no. Oh, bravi. Chi è che deve essere 11? Uno, due, tre, quattro. Allora, dopo dobbiamo scrivere, c'è il canto di ringraziamento, così che si trova la comunione, poi in chiesa fa tutti quanti un salutino. Però c'è, uno, due, tre, quattro, cinque. Eh sì. Dopo. Ciao, ciao. Va ben, dai.